Qu'au-delà de cette lutte, c'est d'abord un des premiers ministres de la République. Voilà Giscard Kusema. Ceci dit, toutes les caméras du monde braquées vers la République démocratique du Congo. La presse locale représentée, la presse internationale également, pour avoir la primeur de l'information, les premières images même de l'arrivée de la dépouille mortelle d'Etienne Tshisekedi. Salé Mwana Milongo décrivait un peu l'ambiance qui est apparemment évolutive. On s'approche de plus en plus de ce moment. Ah, wapenzi waangalizi wa FTNC, nimeona usiku umeanguka na hapo imekuwa ni muda ambao tunasubiri muda wowote, kwa sababu ni ndege ambayo ilikodishwa, ndege maalum kwa ajili ya kuleta mwili huo, na hivi sasa kila kitu hapa ni tayari. Wafuasi wengi kabisa wa UDPS na raia ambao walitaka kujionea wenyewe mwili huo wa Etienne Tshisekedi baada ya miaka miwili huko kuwekwa kwenye barafu huko Ulaya mjini Brussels, wamekuwa nje upande mwingine wa uwanja wa ndege, na hapa mnaona picha hizo ni ndani ya uwanja wa ndege wa Njili ambako viongozi wa serikali wapo hapa na kamati ya mapokezi ambayo itaongozwa na Rais Felix Tshisekedi mwenyewe ambaye imearifiwa kwamba ataweza kuwasili hapa muda mfupi ujao kabla ya kuwasili kwa ndege hiyo. Pia wamekuwa wakijiandaa kwa ajili ya mapokezi na tunaweza kurejelea tu kwamba baada ya mwili kuwasili hapa na kuweza hivi kupokelewa rasmi, utapelekwa moja kwa moja hadi kwenye chumba cha barafu. Lakini kabla ya kufika huko, umejua Etienne Tshisekedi ni mtu ambaye alikuwa akiishi mtaani Limete, barabara Petit ambayo imemfahamu, na kwa hiyo imearifiwa kwamba mwili utaweza kupelekwa kwanza kwenye makao makuu ya chama cha UDPS na baadaye itapelekwa huko kwenye makazi yake, yaani nyumbani kwake ambako alikuwa akiishi kabla ya kupelekwa kwenye morgue ya Cinquantenaire, na kesho imeandaliwa kwenye uwanja wa Mashahidi ambako mwili huo utawekwa mchana kutwa hadi Jumamosi ambako itakuwa ni mazishi rasmi. Etienne Tshisekedi alifariki akiwa na umri wa miaka 84. Tshisekedi ambaye ameweza hivi kuwa mpinzani wa muda mrefu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kinara wa upinzani kama jinsi alivyojulikana. Alianzisha upinzani wake toka mwaka wa 82 dhidi ya utawala wa Mobutu na baadaye akaendelea kuwa mpinzani wa mzee Laurent Desire Kabila na akawa pia mpinzani wa Rais Joseph Kabila na vile vile amefariki akiwa mpinzani na amekuwa na historia ndefu ambayo iliweza pia kumpa nafasi ya yeye kuingia kwenye uongozi na vile vile kuweko na juhudi za amani na vile vile demokrasia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kumekuwa na hatua ambayo imeweza kuonyesha kwamba juhudi alizoendesha zilichangia kabisa katika kukuza demokrasia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa tumekuwa na bwana Innocent Kadiata ambaye yeye ni mojawapo ya wasaidizi wa rais. Ndugu, unaweza kuwa na ushahidi kuhusu Etienne Tshisekedi? Ndiyo, Etienne Tshisekedi ni mtu anakuwa anatufundisha sisi wote mafundisho ya liberté ya kidemokrasia na Congo depuis 1990 na leo shie. Et à ce moment, il y avait une sorte de léthargie au niveau du parti. Et je me suis dit, on ne peut pas laisser le parti icône comme ça. Je me suis dit à organiser des conférences de presse, des meetings pour soutenir son idée qui était l'idée du dialogue. Et on fait des côtes. Même ceux qui étaient contre le dialogue ont fini par accepter le dialogue. Et ce que je retiens de lui, c'est la reconnaissance. Parce que cet homme, dès qu'il a appris, il a vu tout ce que je faisais à Kinshasa, J'étais surpris qu'on m'appelle à l'ambassade de Belgique pour dire: vous avez votre visa, votre billet, vous êtes appelé par le président Etienne Tshisekedi. Donc, deuxième reconnaissance que je garde de lui, c'est pendant le dialogue. Nous devons aller au dialogue de la CENCO et il a vu sur la liste, mon nom ne se retrouvait pas. Et il dit: non, vous allez faire la liste, mais d'abord, mon allié doit se retrouver là-bas. Raison pour laquelle j'ai créé l'organisation qui s'appelait Alliés de l'UDPS. Parce qu'à son temps, il n'acceptait pas les problèmes des alliés, mais il a accepté suite au combat que j'étais en train de mener et ça nous a amené à ce que nous puissions aller à ce dialogue. Donc si je suis aujourd'hui au gouvernement, c'est grâce à lui. Pourquoi? Parce que je suis là parce que j'étais allié de l'UDPS, je suis allé au dialogue et c'est un gouvernement ici du dialogue, de ce dialogue. Donc je suis là comme allié de l'UDPS. Donc je garde aussi de lui ce qu'il nous avait appris, que si vous voyez que quelque part on vous amène à dire quelque chose et non, il faut avoir le courage de dire non. Raison pour laquelle même quand ça m'a créé des problèmes au FCC, j'ai dit non. Parce que c'est l'idée que Tshisekedi nous avait dit, quand ça ne va pas, il faut savoir dire non. Alors, aujourd'hui, je suis très content par cette coïncidence que je suis là en train de faire l'intérim au ministère des Sports et ça coïncide que les obsèques vont se passer au stade des Martyrs, là où je me trouve pour faire l'intérim. Je dis merci à l'Éternel que tout doit se passer convenablement et qu'on puisse enterrer notre icône, notre modèle, l'homme de la constance, dans l'unité et dans la sérénité. Voilà pourquoi nous sommes là. Merci beaucoup, monsieur le ministre d'État. Nous signalons déjà, comme l'a dit tout à l'heure Giscard Koussema, la présence du chef de l'État à l'aéroport international de Ndjili. C'est pour dire que l'atterrissage de l'avion, c'est une question de minutes. On nous parle de 15 minutes, une vingtaine de minutes. Donc, le protocole est déjà en place, toutes les institutions représentées, et je crois très bien que d'ici là, nous allons avoir les toutes premières images de l'arrivée. Là, c'est la sortie des anciens premiers ministres et le président de la République arrive. On voit le protocole se bouscule déjà. Le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi, arrive et voilà, ce sont les images de l'arrivée du chef de l'État qui arrive et qui sera tout naturellement accueilli par les officiels qui sont sur place, notamment la présidente de l'Assemblée nationale, le Premier ministre, l'entrant et les sortants qui sont sur place également, quelques membres du gouvernement, les institutions également de l'appareil judiciaire représentés, les procureurs généraux de la République également et les autres institutions. Patrick Moukouille, vous étiez avec nous, on a suivi ensemble et là nous avons déjà les premières images, c'est les directs sur la RTNC, c'est l'arrivée du chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi qui arrive, c'est sur les tarmacs de l'aéroport international de Ndjili. C'est pour dire que ce n'est qu'une question de minutes pour que l'avion atterrisse ici à l'aéroport international de Ndjili et les protocoles se mettent en place. Patrick Moukouille, une journée chargée, la RTNC nous a fait vivre cet événement minute par minute, les directs à travers nos éditions du journal, y compris l'émission spéciale animée sur le plateau par nos confrères, une journée historique, Patrick. Exactement, Cédric Kénina, la RTNC, ces grands événements, un symbole fort pour un grand pays qui est la République démocratique du Congo. Personnellement, en tant que communicateur et journaliste, je me suis rendu compte de la personnalité politique qu'a été le feu Premier ministre Étienne Tshisekedi wa Mulumba. Nous étions ensemble dans le salon VIP. Nous avons vu les autorités politico-administratives et religieuses qui sont venues pratiquement de partout, surtout sur le point politique. Nous avons vu que Étienne Tshisekedi Wa Mulumba était donc une grande personnalité parce que les politiques sont venus de tous les bords, de l'opposition et de la majorité qui s'identifient à cette grande personnalité du monde politique de la République démocratique du Congo. Les personnalités religieuses également sont là et dans pratiquement une vingtaine de minutes, l'avion transportant la dépouille mortelle de feu le Premier ministre Etienne Tshisekedi wa Mulumba, accompagné d'une délégation, va atterrir sur le tarmac de l'aéroport international de Ndjili. Selon le programme, au pied de l'avion, il y aura bien sûr, comme on venait de le dire, toutes les autorités politico-administratives, judiciaires, mais également les corps diplomatiques qui sont là, avec à leur tête le premier de Congolais, le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi, qui est déjà ici à l'aéroport. Cédric, l'ambiance est donc en direct sur la RTNC. Nous sommes là pour ça. L'ambiance est en direct sur la RTNC, Patrick Moukouy. Nous venons de voir sur les images le nouveau Premier ministre, Sylvestre Ilunga Ilunkamba. Kamba ukadi mufika mwabeu budiku udi mamu Janine Mabunda udi mwikala upesha utangila chima munda bukalenga bwa kwinshi ba mamu bachibuta muna mfwanga mudi Henriette wamu ni bako bavula vulai batontoloji banena bu mudi ba Frank Zongo ni bako abo bonso badibikala kuchipedwe kununku mbwa kuvwa kwa kidila mubiji wa mfumo wa UDPS mulomboji wa UDPS wakala uvuka bili mukala mene kavula mbedi mwikala wajitonga tuda kongwa munga taufuila kukadi bili mubibiji babunyi kabene bamanyeni Etienne Tshisekedi wa Mulumba nganyi nansha mwene kongo mujalama Etienne Tshisekedi wa Mulumba udi bubakidila lelu eununku uvumulwangana mvita mikola mvita ya mungalata mvita ivu mwikala mulwangana ivu ya sebana bamwene kongo bikala benda talala munda mwa jitunga jabu bana bamwene kongo baje bukuta balonga kalasa mushindu dibikengejibwa bavule bafubikala pamomona bumuntu uvwa kai ulonda njila mwakana nasha kadilelu wanda yeumba mujadikile kudi bantu bavulavulayi mene kavula mbedi wakala Augustin Matata Ponyo uri mwikala mu mujadikile wamba bwase uvo muntu wapo bwenda muntu vune ngenyi mishalama nutangile kumanya bimpu bwase tuja nunku ni wetu udi mwikala assistant wa mukalenga François Mwamba wetu maître Kapanda udi wamba bishi bwadifika ja mubiji wa wetu Etienne Tshisekedi wa Mulumba mamu njuma kwamba bwanye ebu bwalu bwa jisanga ja bunyi mutituko ja lelu mutuli balo bwa kulo kwa kijile chitalu cha wetu vumufwa kubabenda bijumu byatu kubibiji tuvuka tuikabiji ni jitabuje to kaji mushindu vuyi mutule janu bwanye tulama jitabuja tulwangena bwanyi ditunga ja Kongo amungalate dimona mwakweta demokrasi lelu grâce wa election utuji kutuvuba baka vote wetu mfumu utudiba teka kubukalenga Felix Tshisekedi pamonu bwanyi chitalu cha wetu cha hinganyi tulwa bijini jisanga kadi mwabo mkwabo ni jibunga majita bunyi bwalu tuli bajimija wetu bwanyi mema tatuli bakola mukalasa ka Tshisekedi tuli balo basangana twalejiwe tubasangana mubutu mubikondu byende bikavuye bichoka dictature ja moyi mubi ja chikisu mujikwata kadi yeye wakambanye naye anu nende ni kunda kelu mubutu wakaya kabila walu halui wa mwambijini ateka demokrasi waswenda kuteka muvuyi muso wakabenga ni muvuyi mulo tetu kweta kabila mwana walubende wenji byende bivimumona kadi watu kuchibungu mutu ayi ku election lelu Felix ujiwo tulibomona bwanye bwakalasa kavu Tshisekedi uji tulibalo kujilelelu kulo kwa kijile chitalu chenda mushiya udi mumona ni mwabe hamvu mwimana neba ngamono badi bafuma mu buloko bavuba kwa chibo baba lekechi bavuba ya mu exil mbabingana byonso bisimu wakalasa kadi Etienne Tshisekedi mutulongesha nangu tetu bajilelu badi bakola mukalasa kenda musangelu wa bunyi kubwala kanga kwambitini hatuli balwa mwabe mulo kutuishanyi makasanyi mwabeu bwa kumona kujichitalu cha mfumo njimwenza bumulo kwanga tabukokeshi kampanda mubwejanyi mumema bwanyi tumona mwakwendesha mu mishindu yonso bwanyi demokrasi ikala mwakuya atanta ayakumpala ni bana batu ikala hetu mwakulela bikala habu bwakushala mujikasa jitunga jetu jiya kumpala sasa zile maître Kapanda tutuma kulo kwangata mume bajava kumpala ko kajiba wetu tunuambile bwase bikale chitalu cha mukalenge efe Etienne Tshisekedi wa mulumani bwa kufika mwabe muntanta mukeseu bumuno jibamuna bwase bane bose. Bakabimanyina kulu mfumu wa ditunga mumane kufika, nebikale ne bua kuanji kutshiakidila kudi mfumu wa ditunga dia nzanzanza mene kavula mbedi too ne banene bonso ba mbulamatadi, ne pashishe netshimue mushindu wa kupatuka muaba eu bua kuya mu njila. Nuenu bonso badi basomba mu nzubu, patukayi, imanayi ku njila. Tshitalu tshia mukalenga ntshiotshi tshikadi tshikeba bua kufika muaba eu bua kubanga tshikupingana ku musesu wa dikumi mu Limete, muaba uvua mukala mukuatshila mudimu Cedric Kenene. Merci beaucoup, Charlotte. On vient de le dire tout à l'heure, le cortège du chef de l'État est déjà sur place. Le président de la République descend tout à l'heure et sera salué par les officiels qui sont sur les tarmacs de l'aéroport international de Ndjili. Mais avant cela, nous avons également un opposant de première heure qui a lutté aux côtés de Étienne Tshisekedi. Il s'agit de l'emblématique Franck Diongo qui est avec nous. Patrick Moukoui, vous avez l'insigne honneur d'interviewer cette grande figure également de la politique de notre pays. Merci Cédric, nous parlons de l'héritage de cette personne, Franck Diongo. Vous êtes, comme nous venons de le dire, l'héritier politique de Étienne Tshisekedi, disons un de ses héritiers. Vous avez vécu avec lui aujourd'hui et dans quelques minutes, la dépouille mortelle de votre géniteur politique va toucher le sol congolais. Quels sont vos sentiments? C'est le sentiment de tristesse, le sentiment de regret, le sentiment d'émotion et le sentiment d'étonnement. Je n'imaginais pas qu'il pouvait mourir. Quand je suis sorti de la prison et je suis allé à la résidence, que j'avais réalisé heureusement que papa n'est plus. Nous avons le devoir de continuer avec ce combat. Il doit être honoré, élevé au rang d'héros national. D'ailleurs, ce qu'il a fait pour ce pays, héros national, c'est le minimum qu'on puisse lui reconnaître. Il nous a enseigné à dominer la peur, il nous a enseigné à aimer le Congo sans trahir le Congo. Il nous a enseigné de démystifier les dictateurs, il nous a enseigné, bien entendu, de nous prendre en charge. C'était un modèle à imiter, on l'appelait le Mandela congolais. C'est le père de la démocratie. C'est celui qui nous a enseigné à nous battre pour un état de démocratie, un état de droit, un état de liberté. Et je remercie le président Félix Tshisekedi qui est en train de restituer la liberté et l'état de droit au peuple congolais, qui est le combat, l'essence même du combat du président Tshisekedi, auquel nous avons le devoir de rendre un hommage exceptionnel. Et j'appelle à l'ensemble du peuple congolais de Kinshasa, de l'intérieur et de partout, de rendre un hommage exceptionnel à celui-là qui s'est sacrifié pour donner aux Congolais la démocratie et la liberté. Alors, en quelques secondes, parlez-nous un peu de Étienne Tshisekedi. Un mot qu'il vous disait chaque jour ou une phrase que personne ne connaît à part vous. Ce que je connais, ce que je connais, que personne ne connaît à part moi, non. Il me disait toujours, Franck, seule la lutte libère, il ne faut pas accepter les cadeaux en politique. Il n'y a pas de cadeaux en politique. Merci beaucoup pour cette phrase, cette révélation, Cédric. Je rappelle que le dispositif se met en place et de plus en plus on sent cette effervescence arriver et nous allons continuer donc à offrir à la population cet événement bien en direct. Effervescence ici même à l'intérieur de l'aéroport international de Ndjili, mais en dehors de l'aéroport c'est indescriptible. Indescriptible parce que la population est toujours là, amassée, c'est depuis 6 heures, les petites heures du matin que les Quinoises et Quinois se sont déplacés pour venir rendre un vibrant hommage à Étienne Tshisekedi. On ne va pas les en vouloir pour ça, c'est un moment unique. Le pays apparemment n'a jamais connu ce genre de moment, ou pas fréquemment, parce que cela fédère toutes les tendances. Tout le monde est unanime pour saluer la mémoire de ces grands hommes. Giscard Koussema, vous êtes avec nous, vous nous accompagnez dans ces directs. Nous allons prendre les langues nationales, mais avant cela, Giscard Koussema, le chef de l'État, est arrivé, était déjà là. Les cortèges s'alignent, les dispositifs sont mis en place. Toutes les institutions au pied de l'avion, on voit sur les images, y compris même les représentants des églises qui sont là. Et c'est pour dire que c'est pour bientôt. L'atterrissage de l'avion qui transporte la dépouille mortelle d'Étienne Tshisekedi. Oui, selon les services aéroportuaires, la descente a été amorcée depuis une dizaine de minutes. Et donc, à 19h, aux environs de 19h25 pile, l'aéronef devait atterrir ici à l'aéroport de Ndjili. Le dispositif tel que placé ici montre que le... Et jusqu'à Kusema, on ne doit pas rater cette image. On voit le cardinal Monsengwo échanger avec le pasteur Mukuna. C'est pour dire que c'est d'un côté l'église, l'œcuménisme, et c'est un moment d'unité, y compris entre confessions religieuses. Exactement, cela s'est traduit par l'œcuménisme, c'est-à-dire que toutes les confessions religieuses qui professent la foi chrétienne s'acceptent. Et oui, là, c'est l'archevêque de Kinshasa également qui vient d'arriver. On les voit saluer les officiels sur place. On sent cette unité, ces mariages entre les religieux et la politique. Oui, nous l'avons dit lors de nos précédentes interventions qu'ici, la nation célébrait une icône, une personnalité nationale qu'on ne peut pas religieux. Donc c'est une icône nationale, on ne cessera de le dire, son combat a porté des fruits pour toute une nation et donc aujourd'hui on peut dire à juste titre que l'alternance obtenue le 30 décembre 2018 est aussi et surtout le fait d'Étienne Tshisekedi à travers son combat. Alors pour revenir au dispositif ici, tout porte à croire que le chef de l'État sera lui-même en tête du cortège pour accompagner la dépouille mortelle de son père biologique et aussi politique. C'est un de ses premiers ministres, voilà, disons-les comme cela. Donc tout porte à croire que le cortège devrait s'ébranler d'ici jusqu'à la mort, que le programme tel que tracé par le comité d'organisation ne change pas et donc les décalages horaires n'entament pas du tout le programme tel qu'il avait été tracé. Le corps sera reçu ici, un recueillement des autorités établies, hein, les corps constitués. Et puis d'ici, les corps constitués vont accompagner la dépouille mortelle jusqu'à la morgue de l'hôpital du Cinquantenaire et ça va traverser les quartiers chauds de Kinshasa, en commençant par la Tshangu, Limete, où se trouvent même les sièges et la résidence du Sphinx. Là également, les combattants, comme on les appelle, voudraient rendre de manière particulière un hommage au Sphinx. Ils sont nombreux ici, ils sont venus à pied depuis les premières heures de la matinée. Et puis donc, après cela, le terminus pour le programme de ce soir va s'arrêter au niveau de la mort. Merci beaucoup Giscard Koussema. Les images parlent d'elles-mêmes. L'affluence, il y en a. Vous pouvez le constater sur ces images. C'est toutes les personnalités de toutes les tendances qui sont ici. On voit le Premier ministre sortant, Bruno Tshibala Nzenzé. On sent de l'émotion également. La charge émotionnelle est grande. Un moment de joie, certes, pour célébrer l'icône, mais c'est aussi un moment un tout petit peu de douleur pour ceux-là qui avaient un attachement particulier, qui avaient un attachement singulier avec cette grande personnalité de la politique du pays. Le président du CNSA, Joseph Olenghankoy également, il a eu à accompagner notre jeune démocratie à travers cette institution d'appui à la démocratie, née du reste des accords de la Saint-Sylvestre. Mamie, il est là, la suite, nous assistons à un moment particulier. Bana ya Congo mobimba baza na besoin bamona bayoka pe au même moment. Cédric Kenina natondi yo botondi ya solo na mwa ngonga moke na mwa miniti ya kotanga nde pepo oyo ezali komema nzoto ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba nde ekoniata bongo mabele balibanda ya pepo ya Njili. Awa manso mabongisami, bakonzi banso ba Congo démocratique ba bazwami awa nguma Kinshasa basili bongo kobeleme olibanda ya pepo po te manso mako bongo kosalema bongo na manaka me mabongisami. Na manaka mai mabongisami ya solo soki tolongwe libanda ya pepo ya Njili na malembe na malembe nde tokokenda bongo kotika nzoto Etienne Tshisekedi wa Mulumba na morgue ya cinquantenaire. Milulu mya bobandi bongo kopesa lokumu ya suka na ministre mokonzi oyo atiki biso ekosalema bongo ekobanda bongo lobi moko mwa mosala mitano mpe manso makosalema o stade ya Martyrs esika ebongisami eponomoki na baye balengeli molulu ya kolela Etienne Tshisekedi wa Mulumba mpe kabongo kosalema o stade ya Martyrs. Na lolenge bozali kobanda kolandela bilili batata bepiskopo basili bongo kobeleme banso bazwami awa mpe awa na biso libanda ya pepo tozali bongo na manaka to mpe na milulu mie tokozala mo ebandi mwa mikolo ya kolela bato ya lokumu bato ya minene mwa songisongi moke ezalaka na motuka. Motuka oyo bozali komona ezali kongala wana ezali kopesa somo somo na bibembe ya lokumu tozali na yango. Motuka wana bandeko balandi tokokundola bino te yambo mpenza to yambo mpenza emononoki na liwa ya papa Olangi mpe ba Gizenga Antoine Gizenga Lutumba Simaro mpe apesamaki lokumu na Corbière yola, kasi bato bayebaka te motuka wana ezali ya leta, ezali libonza euti epai ya baninga ya bikolo bapaya mpe osungaka biso na ntango ya liwa. Enzoka nde yango ezali bongo ya mwana mboka, mwana mboka oyo apesi Congo démocratique likabo ya biso bana mboka, parce que na compagnie oyo ya biso totalaki ete ntango bakonzi minene Nzambe babengaka bango, tozalaka mpenza na makoki ya korendre bango bonheur na dimension na bango na hauteur na bango te. Yango likanisi wana eyaka, nalobi non, il faut tosala eloko moko oyo epesaka susu lokumu ya koleka na ba VIP na biso na kati ya mboka oyo ba Nzambe abengaka bango. Yango likanisi wana eyaki biso en tant que opérateur économique, totiaki makoki mpo tosala eloko wana ndenge ezali wana. Bato bakokamwa, balobi me eloko yango eza ya mindele, ezali ya boye te. Biso mpe bakongolais toali na kapasité ya kosala mpe eloko ya malamu. Yango toza koappuyer mingi liloba ya tata mokonzi Félix Antoine oyo alobaki ke maintenant akopesa makoki mpona baopérateur économique ya mboka mpona kocréer une classe émergente. Donc lelo ya lokumu mingi biso totie eloko oyo mpona kohonorer mémoire ya père ya démocratie. Eyali eloko ya mwana mboka, eyali vision ya mwana mboka, eyali eloko ya bapaya te. Ndenge tozali awa, tozali na Mutombo Dikembe akati manso mpo ya kolela Etienne Tshisekedi wa Mulumba, kasi molo wa mfiondo soki balingi koyeba bao bakolanda biso na nzela etando eke Horizon Masamba, lisolo ya motuka oyo tosolola yango na litoi na WhatsApp to na Facebook, mpo olobi ezali likanisi ya mwana mboka kaka mpo ya kopesa lokumu na lisolo na yango. Sikoyo tosolola na mosolo oyo Mutombo Dikembe asimbaka to ndenge nini? Te, ezali makambo ya mosolo te, ezali nde valeur na hauteur ya bawei. Lokola lelo oyo ezali papa na biso Tshisekedi azali lelo héros national, aza na talo te, eza na motuya te oyo biso tokoki kotya mpo na ye. Donc ezali likambo ya mbongo te, ezali likambo ya valeur ya bawei. Tomoni pepo ezali komema nzoto ya kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Yango wana esi elakisi zolo na yango ndenge tokolobaka minda mangali na mwa ngonga moke pepe wana ekonyata bongo mabele ya libanda ya pepo ya Njili wapi epai manso mabongisami mpo kopesa lokumu ya suka, lokumu ya monene na Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ministre mokonzi ya Kongo ekolo ya biso oyo azongisa molimo moya ya Nkolo Nzambe eleki mbula mibale o mokili bya noko kuna mboka ya Bruxelles, mpe banso bazwami lelo awa mpo ya koyamba ye. Bongo tosilisa na ndeko wa biso Wivina Njata mpo ya baye bazali koyamba biso sika na Kikuti kuna. Matundu mingi mami ilela bampage lusulu be na kati ya londa bifikula avion mekwisa kita na nganda ya ndeke ya Njili kisika betu nyonso ke na kati ya kovingila kokuma ya nzutu ya mbuta Etienne Tshisekedi ya Mulumba ya mekumi na beto mekatuka na Bruxelles mpamba ve ya beto vonso vandaka kovingila libanda suka tala ntango ya ndeke ekwisa kita ya mekuma ntango ya kumi na ivwa na makumi ivwa. Yina ke kusamunisa buzamunisa buyina kele ya uve betumemona bonso yau kasi ya uve mapange lusulu betiki na kati ya kuvingila kaka yina kele ndeke yina ve betiki na kati ya kuvingila avion yake kumila betu na Bruxelles bapange lusulu mwa meso metala memona ne yandi kasi yoke yandi ve betiki na kati ya kuvingila kokuma na yandi na bantango fioti yalingi kusabima kisika bantu nyonso ke na kati ya kuvingila nzutu ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba ya ikele mfumu ya vandaka mfumu ya UDPS. Betamonisa na beno ti bankaka kitu baya betiki bonza beti mote beti bati yau yai ndeke yango yau yai bametu bati yau kele yai kenina ndeke betu bana vingila nzutu ya Etienne Tshisekedi eya mekuma ngebetu bayiki. Et voilà l'avion qui vient d'atterrir Wivine Diata. C'est l'avion qui transporte la dépouille mortelle du sphinx de Limete. Et là, c'est déjà les honneurs. Vous avez les officiers militaires qui seront juste au pied de l'avion. L'avion est en train de faire ce qu'on appelle son taxi communément. Et ça sera stationné juste devant le parking numéro 14. Et tous les officiels sont ici présents. Le président de la République, le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, est également sur place. C'est lui d'ailleurs qui va tout à l'heure accueillir cette dépouille mortelle. Un moment historique, c'est tout le monde, chacun avec son smartphone pour prendre l'image, pour immortaliser ces moments. Et c'est l'avion qui atterrit, c'est la musique de la garde républicaine qui est entonnée. C'est un moment solennel, un moment de résilience également pour ce cabinet du chef de l'État accompagné de son épouse qui vient d'arriver également. Et je crois que d'ici là, ça sera la sortie de la dépouille mortelle de l'avion. Et c'est le président de la République qui va accueillir. Et il faut noter par ailleurs que dans cet avion, il y a également le membre de la famille biologique du Sphinx de Limete qui sont à l'intérieur, qui accompagnent la dépouille mortelle, mais aussi certains Congolais de la diaspora qui n'ont pas voulu rater cet événement, qui ont fait les déplacements de Bruxelles pour la plupart, de Paris pour arriver ici à Kinshasa pratiquement à vingt heures, dix-neuf heures pour passer ensemble ces moments de communion nationale. Patrick Michel Moukouy, l'événement est détaillé. Cédric, le moment est fort, l'ambiance est de tristesse, si on peut le dire comme ça. À un moment donné, on croirait que c'est seulement hier que mourait Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Et pourtant, Etienne Tshisekedi wa Mulumba a quitté la terre des hommes il y a plusieurs mois, mais on sent une mobilisation. À un moment donné, on se dit, est-ce qu'il s'agit d'une fête nationale? Eh bien, ce sont des hommages à la hauteur de la personnalité qu'a été Etienne Tshisekedi wa Mulumba, des sons vivants, l'ancien Premier ministre. Et aujourd'hui, plusieurs personnalités politiques s'identifient à ce grand monsieur, si on peut le dire comme ça, c'est ce nom de la République démocratique du Congo. Aujourd'hui, les Congolais sont très fiers de citer les noms d'Etienne Tshisekedi wa Mulumba quand on parle politique au niveau continental et international. Et à voir la mobilisation, on se dit que les Congolais sont fiers de la personne qu'a été Etienne Tshisekedi wa Mulumba. En image, vous voyez par exemple l'ancien Premier ministre Matata Ponyo aux côtés de l'actuel Premier ministre Ilunga Ilunkamba. Cela témoigne donc de ce qu'a été la personnalité qu'a été Etienne Tshisekedi wa Mulumba. C'est vrai que l'image est très très forte. Il suffit de voir ce qu'il y a à l'extérieur, la mobilisation. On se demande à quelle heure va atteindre le centre-ville, donc ce cortège funéraire de l'ancien Premier ministre Etienne Tshisekedi wa Mulumba, parce que en dehors de l'aéroport, il y a une foule, il y a un monde fou qui attend donc ce cortège pour l'accompagner vers le centre-ville. Le moment est donc très très fort, Cédric, nous sommes là pour le vivre également. Effectivement, Patrick Michel Moukouy, Etienne Tshisekedi, c'est le dénominateur commun de tous les nationalistes congolais. Et aujourd'hui, c'est la preuve visible de ce qu'a été cet homme d'État, cet homme politique congolais. Et le combat de Tshisekedi, c'était également le combat de la société civile. Nous avons avec nous Christopher Boy. Vous êtes membre de la société civile, vous avez connu l'homme et vous étiez à ses côtés à un moment donné dans sa lutte. Oui, je l'ai connu, j'étais à ses côtés pendant une très longue période et même au dernier moment de sa vie, dans le cadre du Rassemblement des forces politiques et sociales acquises au changement. Et lorsque nous devions aller à la CENCO, moi j'étais à l'extérieur pour les soins médicaux et il avait insisté que mon nom puisse figurer sur la liste des participants à ce dialogue. Et lorsque cette nouvelle est arrivée, la nouvelle de sa disparition est arrivée, je m'étais rendu à Bruxelles pour la messe de suffrage qui fut organisée. Et maintenant là, je suis en train de voir, c'est la même stupeur que j'ai vécue à Bruxelles, c'est la même stupeur, sauf qu'ici c'est le peuple congolais qui est debout, le peuple congolais qui est mobilisé pour lui rendre un vibrant hommage. Et là, je crois que le peuple qui l'a surnommé, le père de la démocratie, ne s'est pas trompé. Pourquoi? Parce que sans lui, sans son combat, ça c'est ce qu'il a fait, le Congo qui s'appelle République démocratique du Congo ne se serait pas réconcilié avec sa véritable identité qui est la démocratie. Donc nous sommes sur ses pas, nous nous battrons pour que son idéal puisse triompher à jamais. C'est donc le rendez-vous de l'histoire. La naissance fait partie de ces événements heureux que nous connaissons dans nos vies. La mort, certes, un moment de tristesse, mais pour certaines personnalités, pour certains personnages qui ont cette particularité de porter la voix de la masse, ça a été toujours un moment de bonheur, ça a été toujours un moment. L'on doit se battre pour un idéal, l'on doit se battre pour une vision. Etienne Tshisekedi, c'est la constance dans ses idées. Etienne Tshisekedi est resté égal à lui-même malgré les brimades, malgré les difficultés de tous ordres. Et certains, surtout à l'Occident, on l'appelait même l'éternel opposant. C'est pour dire que Tshisekedi poursuivait un objectif. Tshisekedi avait un idéal, contrairement à ce que nous connaissons en Afrique. Et ces genres de personnalités, d'aucuns disent qu'ils reviennent très souvent après 25 ans. Une génération peut-être pour connaître quelqu'un comme Etienne Tshisekedi, Laurent Désiré Kabila, Félix Antoine Tshisekedi, Joseph Kabila, de personnages très rares dans l'histoire d'un pays. Patrick Michel Mukouy, c'est la fanfare de la garde républicaine qui est entonnée. Le dispositif s'est mis déjà en place et là c'est la manœuvre pour la sortie du corps. On voit les forces de sécurité déjà à la manœuvre et bientôt là, le président de la République sera au pied de l'avion pour accueillir la dépouille mortelle. Mais déjà, peut-être que ce n'est pas sur les images, nous voyons la sortie de passagers à bord, habillés en t-shirt à l'effigie du Sphinx de Limete. Et voilà les images. C'est pour dire que la sortie de la dépouille mortelle, la descente, c'est pour bientôt, quelques minutes seulement. Et nous sommes en train de vous faire vivre cet événement, chers téléspectateurs, en direct sur la télévision nationale, la RTNC. Ces moments inoubliables, ces moments émouvants. On a dû tenir, on était là depuis 6 heures, le direct dans le corps du journal de 7 heures. Et puis là, on m'apprend, c'est les petits-fils et les petites filles d'Etienne Tshisekedi qui entrent dans le bus. Et ils vont monter dans l'avion, certainement, c'est dans le cadre de nos accoutumances et coutumes, traditions, pour accompagner la descente de la dépouille mortelle. Donc c'est pour dire que la famille biologique est également active pour rendre un dernier hommage à Etienne Tshisekedi, cette grande personnalité de la politique du pays. Au nombre des invités de marque, en dehors des officiels du pays, les chefs d'État des pays frères feront également leur déplacement, feront également le déplacement de Kinshasa pour assister aux obsèques d'Étienne Tshisekedi. Et là, nous avons les images de l'avion, c'est la veuve qui descend de l'avion, Maman Marthe qui descend de l'avion, la veuve Étienne Tshisekedi et qui descend, un moment chargé d'émotion. Charlotte, nous voulons annoncer cet événement en Tshiluba. Twasakidila Cédric Nina batangidi ba RTNC nenu bonso badi mu Kasai munena mamu Marthe Kasalu nyeye utuluka kundeka mamu nudi bamune eu musombe bidimu bibidi biakabamba ne ngondu inayi udila bayende Etienne Tshisekedi wa Mulumba katshia walfua mamu Marthe Kasalu uvua katshia wavuangala panshi udila musombela bubadila kwetu kuba mwana musombela bubadila kwetu kwakanaka munkumbadi boko kuba mwana wa Kasai wa balengele wa kushinta diminu mamu Marthe Kasalu kalumbandi udi muleje bamamu bavule tshilejelu tsha bamamu kulonda bu bamamu babone lelu belela nsuya manyi bakadi muluma ufo lelu matuku abidi asatu basalwendu bidimu bibidi ni ngondu inayi udi mudila tatu Etienne Tshisekedi twasakidila ne mbakusele utshidi mwana muteketa ne toni lelu eu udi mushindikisha tatu Etienne Tshisekedi wa mulumba toni kulufu lwenda tudi tukele twasakidila bidimu bipita ku 500 bya basomba po pamwe mbwalu bukole bwa bana babakashi ba lelu batangidi ba RTNC nwenu bonso badi kukalambai kwa kabongwa ntshila nwenu badi kwa mpiana kubena mfumu miaba yonso nudi nansha kuba kwa mulumba bakwa ntombolo kwa kanaka kwa mupompa nwenu bonso nudi bamona mushindu udi mamu Marthe utuluka munde kampolo docteur Mumianda ya manema bomu ntoni droit munda mwatoka tuda kongwa mungala Etienne Tshisekedi wa mulumba mupete diplome dineneji nkacha tudi tupete dipanda jetu ye hendo pete diplome dineneji tangila muji mwikala mwanisha bwa kunemesha bana bamone kongwa mungala ta ni kulwangesha bukalenga bubi bwa kanyao Etienne Tshisekedi wa mulumba lelu badi bakututile bikashi munda mwa bula bushima chepela pela wepela mtenda wepele ni mafuma wewa udi momai wa kanyinda lelu wandaye ubonso badi bamatshe binsonji miambidi bikala basanganyibwa bwa kukusekelela tshintunta muledi wa bakalenga mpuka tshintunta tuli tukele twasekejela wa manza ntenta bwa bionso bidi mwikala mwenzela ditunga dia Kongo wa mungalata udi tshilejelu bwa aba bonso badi bikala munda mwa ditunga dietu bamfumu bonso ni bavua kupingana kadi tunumanyisha bwa se mudi bamana kutuluka nunkweu pashishe mubidi wa Etienne Tshisekedi wa mulumba ne ushishe kutuluka Etienne Tshisekedi wa mulumba mulela mutshili mutshatshini nunkama tshitema ni 32 ni tshibidi lelu wandaye ununkweu nki tshikondo ni jebe tshidi ujata bwa musanga wa ndekelu bulaba bwa bankambo benda bulaba bwa Kasavubu bulaba bwa Lumumba bulaba bwa bonso badi bikala bafuila bwa mwanda wa ditunga dia Kongo wa mungalata bantu badi mwabe bavulavula ino amono banena ba bena nzambi badifu kudi mutatu mukobi wa ntenji wa Kinshasa Fridolin Ambongo badifu kudi tatu mukobi wa ntenji wa Kala Monseigneur Laurent Mosengo Pasinya ni badifu kudi mwanabu menemena ni papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba ki Monseigneur Mulumba Gérard ukadi mwikala mumane kushikisha mudimu wenda wa Monseigneur kadi fetu tutakulapa udi fenda kuchifalwe kubavuhu kujeveka mukuna ni bakwabo bena nzambi bonso batuta mituku makoshi baleja bamba bwase bulelela bukalenga bwa mpinjewu buvubikale bushintuluka mbukalenga bulelela budi mwa kutungunuja ditunga letu dia Kongo wa mungala ta chena nkayangi nansha tudi bavula tudi ni bena lingala tudi ni bena chisauji tudi kabidi nansha ni bena chikongo kadi ndinganji kupesha mami lele mukaji wa bena kasasa wavua kwakule penda mu mwakulu wa lingala mami lele mukaji wa bena kasasa. Twasakidila Charlotte Kabanga wa Ngoi Mpofu baye bozali kolanda biso na kananga malandi wa nshinga boyeba te awa banso masima abongisami mpe po ememi bongo nzoto ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba esili kokóma mpe molongani wa ye mama Marthe oyo uto mbula ibale aliwa mobali ya ye anyataki nano mabele ya Congo démocratique te ye asili bongo kokita azwami sika na motuka moyo bozali komona ekomema bongo ye na ndako pamba te manaka me babongisami lelo ezali te nsima ya libanda ya pepa njili tokokende malembe malembe te na morgue ya cinquantenaire yambo te. Etienne Tshisekedi wa Mulumba nzoto ya ye enyata bongo mabele ya bakoko na ndenge maso babongisami wa biso Cedric Kenina oyo tozali na ye awa mpo ya kolimbola manso ma bazali kolanda na kolobama na lokota ya lifalanse. Tozali mpe na Bwana Milongo, Bwana Milongo Sale, Bwana Milongo batoto ya Manyema kuna na Kindu bazali kolanda manso mazali kolanda onzela ya RTNC, kasi esengeli mpe baye bazali kolanda biso na Kolwezi ya lisano kuna na Lualaba olimbwa bango na Swahili manso na yemani kosalema. Asante Mami Lela na wasikilizaji na watizamaji wa RTNC, ni kwamba tuko hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Njili ambako mwili wa kinara wa zamani wa upinzani Etienne Tshisekedi umetoka kuwasili. Umewasili hapa saa 1:20 za hapa mjini Kinshasa, sawa na saa 2:20 za mji wa Goma. Kwa wote wanaotufuata ni kwamba bado mwili haujatolewa kwenye ndege, lakini tayari mjane ama mke wake Bibi Marthe tayari amekwisha wasili na ametoka kwenye ndege, na hapo imekuwa ni jeneza hiyo ambayo mnaiona hapo ambayo imetolewa baada ya miaka miwili, na jeneza tayari imefika hapa. Kwa kweli tutaendelea kuwaambia kuhusu kinachoendelea kabla ya heshima kuweza kutolewa hapa kwenye uwanja huu, na kwa hiyo tutawapitisha kwa wenzetu wote ikiwa na bendera ya taifa, jeneza hiyo ambayo imekuwa na rangi nyeupe na imeletwa hapa kwenye uwanja wa ndege. Voilà, Saleh Mwana Milongo, c'est la sortie de la dépouille mortelle d'Etienne Tshisekedi. Nous sommes en train de vivre l'événement en direct sur la RTNC et le cercueil est couvert du drapeau de couleur nationale. C'est pour montrer la dimension patriotique qu'avait Etienne Tshisekedi. En réalité, ici, c'est un moment particulièrement émouvant. On sent la charge émotionnelle monter d'un cran, quand bien même qu'on était dans la joie, la ferveur avant même l'arrivée de la dépouille mortelle. Maintenant, on constate que c'est le président de la République est là, le président de la République s'avance vers la dépouille mortelle. On sent cette difficulté d'admettre cette réalité, cette tragédie, cette réalité fatale qui nous sépare d'une grande personnalité. Et une chose est vraie que Etienne Tshisekedi est décédé il y a de cela 2 ans, mais aujourd'hui, revoir sa dépouille mortelle, c'est quelque chose d'immense. Là, c'est Monseigneur, là, c'est l'archevêque de Kinshasa sur ces images. Et les frères du chef de l'État, le frère biologique du chef de l'État, qui est également là, Monseigneur Gérard Moulumba, le président de la République détendu, coiffé avec... voilà, ça c'est l'ancien évêque de Mweka, qui est également là, le jeune frère du Sphinx de Limete. Le moment est unique et les images parlent d'elles-mêmes. C'est le président de la République qui s'avance petit à petit, saluant également les officiels sur place. Un moment difficile, un moment très difficile. Là, c'est l'archevêque de Kinshasa qui va certainement prier autour de la dépouille mortelle. C'est pas l'archevêque, c'est Monseigneur Gérard Moulumba, chef de la maison civile du chef de l'État, qui se met autour du cercueil. Et à côté, nous avons le président intérimaire de l'U D P S, premier vice-président de l'Assemblée nationale, Jean-Marc Kabund, qui est également là. C'est le début. Là, c'est le protocole qui va certainement disposer de ce qui va se passer par la suite, après la bénédiction même, après la descente de la dépouille mortelle d'Étienne Tshisekedi. Le président de la République lui-même s'avance, je vais le dire tout à l'heure, qui sera bientôt près de la dépouille mortelle. Wivine, si vous pouvez nous décrire cet événement à Kikongo. pour nos amis qui nous suivent dans le Grand Bandundu, mais aussi dans le Congo central. Matondo mingi Kenina bampange lusulu betukele kaka awa na nganda ya avion ya Njili kisika betofandaka kovingila nzutu ya mbuta Etienne Tshisekedi wa Mulumba ya emikatoka kukumina beto katuka Bruxelles kisika ndi fwaka pe bubu yai yamekukisa bamvula zole samu na kusa kumba na mbanza Kinshasa nzutu na yandi ya uyina bene akati kumona yake kusa monisa penza nganga nzambi mbuta nganga nzambi yina kele mpleki na yandi penza Gérard Mulumba yina kele monseigneur ya buta mosi abanaka mopange abanaka mosi mosi ya mweka mosola bokila kasi betate ndo ya beno ti yani na kina pene na nzutu ya mpangi na yandi ye mefwa kubanda bamvula zole ya yina baki na kosa kumonisa penza nzutu ya mbuta Etienne Tshisekedi wa Mulumba ya mekumi na beto bubu yai bampange luzulu befana zabati na kukuma na yandi wapi bantu nyonso kina kati kumonisa mpasi mpe na mawa awa na nganda ya ndeke ya Njili bantu kedila ataku andi besalaka bamvula zole kuna mpasi mpe mawa kele na ntima ya bantu yawina beke na kusa na yandi malembe malembe ke kusa monisa penza nzutu na yandi bato kusa monisa diaka na nkunata nzutu na yandi inzo ya madidi ya l'hôpital ya cinquantenaire kasi mepesa ndinga na mama Charlotte Kabanga ke kusa tendula na ndinga ya Chiluba. Wivini diata dituku dia lelu bana bamona konka bena mwa kudipa moyi nansha tangilayi mubidi wa mukulumpa Etienne Tshisekedi wa Mulumba niwe wa ukadi wenda ulwa Jean-Marc Kabund udi mwikala mulombodi tshindondi wa tshimamunda bukalinga nzubu wa kwishi iye ya ukumpala badipo kudi monseigneur Gérard Mulumba wakala wa kumweka malu adi wa Mulumba tshienda tshisemena umwe ibidi umwe ibidi umwe ibidi badi badila badi badila badi bikala baleji disanka badi baleji disanka bwalu bwa mudimu mukwata kudi Etienne Tshisekedi wa Mulumba uvua mwikala docteur wa diambedi mu mianda ya toka munda mwa ditunga dietu mudimu wa kwenza bwase bana bamwene Kongo bamona mushindu wa kwikala beyele biakana baja bukuta balonga kalasa biakana bamamu banemekibwa muntu wenze mudimu wa mbula matadi bamufuta biakana ki uyenda mvita idi mwikala mulwangana munda mwa ditunga dietu munda mwa bidimu 31 muteketa kacha kuchilimu cha chinunga muchitema ni 32 ni chibiji uvo bubikala banza chisumbu chinungu cha UDPS mbwa kumuna mushindu wa kutanisha bana bamwene Kongo tushala kumempa bwase mwabo utujeu bantu bonso badibikala talala batangila mushindu chitalo cha mukalenga Etienne Tshisekedi chene chisemena mu archiepiscope Fridolin Ambongo udi mutangila ntenji wa Kinshasa udi mwabeu bwalu bwa yeye mushuka kundekelweku kadi binenda bakwabo bakavuvuvu mudi mu archiepiscope wakala monseigneur Laurent Mosengo Pasinya badipu kudi bantu bavulavula yetu amone bamutombu dikemba mula wa mfyondu mbafuma kwaka kuma katenda mutoka muchadi kumatunga manena bavua bwa kuva kudila Etienne Tshisekedi wa Mulumba mwabe udi bantu bashileshilangana badi bafuma ku Kasai badi punu bamona Maweje Junes udi mwikala gouverneur wa Kasai Oriental toto bakula kunenda bwa kuleja mushindu udi pende wela menshi ni wambi bwani mwadiki udi kumesu tutudilevu mutulongesha mushindu wa kulombula ditunga uvu mutulongesha mushindu wa kunemeka bantu kunemeka ni bintu bya bantu Maweje Junes udi mwikala gouverneur wa province wa Kasai Oriental udi pende mwikala mwabeu ni badipu kudi bantu bavulavulayi kadi Cedric Kenina ngeye ungela nzadi ungafunya bwani ngaji kumuhinga shile chikolokolo mchene mwa kubenga tonjano muhinga shile nachi bana bamwene Kongo sanga iwabu aisha ekolai nwene bonso badi munkumbaji bokukuba mwana nudi kujitu nudi kunganda njeka ya bilongo nudi kukalambai kukatanda nudi kuchilengi nanshe nwene badi kulupatapata babunyi badi kumyabi ya kalunda bakwabu badi kumerode kuchilundu bavule badi kukabinda kubasonga kulubau bantu bonso mushindu nubika nulonda mwabo utujewu mbilenga bilaya kadi ndingaji kusekelela badi kwampiana ni aba badi kunganda nshika kuba mansera chika Alfonsina ibene bengenda bonso ndi nsekelela kabidi bani bonso badi bamanya bwani dilayi mwaji tetu abatufu bakengesha bwa bwalu bwa kitateji kadi ndinu maisha bwa se mfumu wetu munena Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Udi muaba eu wenda ulonda tshilota tshia tatuende mu nyima, wenda utua makumbu. Kadi bu mukalenge Etienne Tshisekedi ne bua kujuka mu mushete kuanji kumona mudi muanenda mpindieu ukadi mfumu wa ditunga edi mu njila wa mungalata, ngela meji bua se, mvula muena bantu, tudi mumanya tshivua mua kuenzeka. Meme ne tetu ne nuenu tudi anu muaba eu bua meme kunulondela nabi kakesa kakesa ku Kananga Malandi wa nshinga, ku Tshikapa wa Mansamba, miaba yonso inudi nansha ku Ndemba Mutombu. Nuyimona mushindu wa kuenza malu onso anulondane. Patrick Michel Moukoui, là, c'est, nous sommes en train de vibrer sur les pas cadencés de la musique de la police nationale et de la garde républicaine. Et la dépouille mortelle s'avance vers le salon d'honneur et ça sera la sortie vers le pavillon présidentiel, pas essentiellement au pavillon présidentiel, mais avant le pavillon présidentiel. Mais c'est déjà les pas cadencés. Le président de la République est là, le couple présidentiel est là. On sent qu'il y a de l'émotion, ça c'est vrai, de l'émotion, mais aussi de l'honneur face à un combat qui est arrivé à un but, un combat qui a atteint son objectif, c'est-à-dire l'éveil de conscience. Patrick Bouchel Moukouille, le moment est historique. Exactement, Cédric, on peut imaginer les sentiments qui animent en ce moment le premier de Congolais, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui retrouve donc la dépouille mortelle de son feu père, donc son papa biologique, mais également son père politique, il faut le dire comme ça, parce que c'est un événement à double sens aujourd'hui. En tout cas, la population de la République démocratique du Congo est en train de pleurer un ancien premier ministre et dignitaire du pays, mais également une image forte de la politique de la République démocratique du Congo. C'est difficile à décrire, Cédric et Nina. Nos amis qui sont en province ont également besoin d'entendre ce qui se passe ici, la description de cela, et nous allons accorder la parole. Oui, entendre cela en Tshiluba, c'est beaucoup plus sociologique. Tonta, chintonta muladi wa bakalenga, ya kele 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 le we. Ngadi wa mwene na Tshisekedi wa mulumba we. Nudi ba mwana tatu wetu wa ditunga, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ni Mamu Denise Nyakeru, ke Tshisekedi uvwavwau. Ye kele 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 kele. Chefela fela, chefela fela, chefela ntanda, chefela mafuma. Kele kele, kele kele, kele kele. Hey, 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 Bua kulekelese mfumu wa ditunga amuna mushindu wa kutwa tshianza pa tshitalu tshia tatuenda ni mamu Denise Nyakeru nudi bamona dibungama didi dinene kunu ku tshipalu tshia ndeka bantu badi badila miadi badi benza kalesisa badi benza mukalenga wa bakalenga Etienne Tshisekedi wa Mulumba Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Alobi totika musique. Chers téléspectateurs, le moment est unique. Nous vous avions laissé un moment savourer cet instant. Méditer sur l'arrivée de la dépouille mortelle de Étienne Tshisekedi. Et là, c'est le cortège qui se constitue. L'on se pose la question, le président de la République est justement derrière la dépouille mortelle de son défunt papa, dont il est l'héritier idéologique, l'héritier politique, celui qui porte désormais Félix Tshisekedi Tshilombo, les ambitions nobles de Etienne Tshisekedi, c'est lui qui porte désormais, ça il faut le dire, la destinée du peuple congolais. Félix Antoine Tshisekedi a sur ses épaules le poids de ces slogans qui aujourd'hui est un credo pour nous tous, le peuple d'abord, la population congolaise en avant-plan. Et là, les cortèges se dirigent vers les véhicules spéciaux dont on venait de faire allusion tout à l'heure avec Mamie Lela, de notre compatriote Horizon Massamba. Et ça, c'est un bel exemple de l'initiative locale. On le voit et c'est fleuri, c'est bien présenté, bien aménagé à l'intérieur pour la circonstance et c'est pour les grandes personnalités de ces pays. On s'est dit la République démocratique du Congo, chez nous, l'imagination, c'est pas ce que nous manquons. Et là, l'événement continue. Nous sommes en train de voir sur ces images que vous propose la radio-télévision nationale congolaise qui restera à jamais aggravée, gravée plutôt dans la mémoire collective. Là, c'est Monseigneur Gérard Moulumba, le chef de la maison civile du chef de l'État, qui est frère du sphinx de Limete Étienne Tshisekedi, le président intérimaire de l'UDPS, qui est également premier vice-président de l'Assemblée nationale, Jean-Marc Kabund. Tous ont accompagné, chacun à ce qui lui concernait, la vie de cette grande personnalité Tshisekedi à travers les conseils, un accompagnement spirituel en somme. Jean-Marc Kabund a lutté aux côtés de Étienne Tshisekedi. C'est le tout dernier secrétaire général de l'UDPS, laissé par le patriarche Étienne Tshisekedi. Et là, la musique continue. Il y a dans le lot, dans ces groupes de personnes, il y a également la famille biologique du chef de l'État qui est derrière ce cortège funèbre. La famille biologique qui a accompagné le Sphinx durant les moments difficiles de sa maladie. La famille qu'on a vu descendre en premier de l'avion pour accompagner également la dépouille mortelle d'Étienne Tshisekedi. Le président de la République, on vous a laissé savourer le moment qui a posé sa main sur le cercueil d'Étienne Tshisekedi. Tout un symbole, tout un message pour dire: papa, nous allons continuer la lutte, papa, nous allons continuer et nous finirons par matérialiser votre vision que vous caressez tant, notamment un Congo fort, un Congo uni, un Congo qui restera uni pour toujours. Mesdames, Messieurs, chers téléspectateurs, le moment est unique et là, c'est la musique qui s'est arrêtée un moment. Certainement, c'est l'entrée du cercueil dans les véhicules aménagés pour la circulation. En termes d'hommes d'affaires, les investissements au niveau local. Vous avez une certaine image de la personne d'Étienne Tshisekedi. Nous parlons français et puis Tshiluba pour que le Kasaï tout entier puisse vous écouter. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. En tout cas, quand on parle de notre héros, nous retenons en lui le courage, la détermination et il nous a légué de ne pas avoir peur, de ne pas reculer devant les obstacles. Ne pas reculer devant les obstacles, c'est aussi consacrer les investissements locaux. Vous avez émergé dans le domaine des affaires. Est-ce que vous vous êtes inspiré certainement de ces credos qu'on appelle le peuple d'abord, c'est prendre en charge. Voilà, bien sûr, ça c'est l'idéologie de notre héros qu'on est venu aujourd'hui honorer à l'aéroport. En tout cas, il nous a légué le peuple d'abord. Donc dans tout ce qu'on fait, on met le peuple au centre de tout ce qu'on peut faire. Voilà, là nous sommes en train de décrire en même temps l'événement. C'est les cercueils qui entrent dans les véhicules et ça sera la procession. Ça sera une longue procession, ça il faut s'attendre à cela. La famille biologique prend la direction du salon d'honneur. Certainement c'est pour passer de l'autre côté du parking et ça sera le début de cette longue procession. Chers téléspectateurs, l'on se pose la question quand est-ce que nous allons arriver au siège de l'UDPS à Limete, quand est-ce que nous allons arriver au cinquantenaire. Il y a un monde fou, ça c'est vrai, ça sera une longue et pénible procession. Le tout c'est pour rendre hommage à ces dignes fils du pays, c'est pour rendre hommage à cette grande personnalité de la politique qui a lutté pour l'instauration d'un état de droit. Aujourd'hui, nous parlons de la passation civilisée à la tête, au sommet de l'État. C'est entre autres le couronnement de ces efforts communs, les efforts.